Adam nvng Ewa mvshvl. Gvrayí muqlàng rvgaq nv̀m shvlá kòrnip pv́n bǿà mèpvng tì nvng shìgùng rì gá lòng angpv̀npv̀n nvp dø pv́n má nòe. Vnvp we nv̀mpù paqchér rì tì yv́ng v̀llv́m dvpvt ngā rì pv́n má nò nø taq muqlàng ram vlang we cā lóng cācøn angpv̀npv̀n pv́n má nò nø Edin kùlwàng tiq lòng pv́n má nò nø ang laqmù tvngshaq vnvp we dvta nòe. Yalòng Edin kùlwàng taq vl dvzv́rlv́m cv́ngzàcè pv́n mv́nlv́m íe wae. Angí Adam pv́n má nòe. Ngà kayv́ng v̄le ma, nà kagǿ íe. Nà nø we kùlwàng yv́ng v̀llv́m ngàí nà svng pv́n mv́n bǿngà, nà nø Adam èíe. Adam nà dvpvt pv́n mv́n bǿngà we wang íe. Ao, gvzà nvp dø èpv́n bǿà, ngà kadø wáshì ràe. Nà nø ngàí pv́n mv́n bǿngà we yarì svng nàí vsònglv́m dvpvt nà svng pv́n mv́n bǿngà. Wervt nø nà nø ngà kà tá ràe, ngàò laqmù yarì íe. Gvzà svrí shø̀ng lóngà, tiq pv̀npv̀n v́mlv́m v̄le ma. Ngàí pv́n mv́n bǿngà we, we shǿngtø̀ng rì yv́ng kèní kàtø̀ng kèní gø v́m lúnshìe. Iwe ku rvwè yv́ng vyo we shǿngtø̀ng lòng nø nàí ngvt mvdaq. Wetø̀ng èv́m bǿò kvt nø nà nø èshì longe. Mènà ngvtni wetø̀ng svng Gvrayí pv́n mv́n bǿà we nìnàrì nø bø̀ng màdá íe. Inìgø Adamí wego wego svng bø̀ng tǿ dvzá ròe. Nà nø mvgwì, nà nø mvgwì, nà nø shvrì. Tiqni rvtø̀ taq Adam svng yøpyǿ mèí shvmøqò nø ang lamboq tiqmè pv́n mv́n na bǿà. Ewa tø̄shìe. Wekvt Ewa nvng nø bø̀go nvng tété vrv́m nvrø̀m nvng íe. Tiqni rvtø̀ taq Satan nø bø̀go yv́ng svng zv́ngshì bǿì nø Ewa svng yù maq nà. Hello, Ewa. Shø̀nlv́m vnì nø shø̀n lè kapà íe. Kapà í we shø̀nlv́m wae. E, shø̀n daq ngò nø. Yawáng yv́ng yo we shǿngtø̀ng rì nø nàní shvngbe v́m lúnshìe. Iwe rvwè yv́ng í tø̀ng nø pawálv́m mèv́mshò. Wetø̀ng shǿngshí mvcøqlv́m Gvrayí Adam svng dvkv́mshaq íe. Wetø̀ng shǿngshí èv́mshò kèní nø èshì lóngshìe wa nø Gvrayí Adam svng dvkv́m yà ngà. Nàní Gvray wawa dø wa we íe. Wetø̀ng kèní nàní shǿngshí v́m mèdvzv́rshì we nø yadø íe. Nàní shvla lòng nvng màshvla lòng rvwv̄n shá lú ngòe wa rvt v́m mèdvzv́rshì we íe. Gvray ang dø èshá lóngshòe wa rvt v́m mèdvzv́rshì we íe. Adamá bø̀go wa we yatø̀ng shǿngshí v́m shvlae wae mèshì lóngshì wae. Nàní shánøt èv̀l lóngshìe wa rvt Gvrayí v́m mèdvzv́rshì we íe wae. Mvshá, Gvrayí mèv́mshìni yatø̀ng èv́mshò kvt nø zvngwa èshì lóngshìe wa rvt nø leó. Bø̀go wa we shí nø mèshì lóngshì, shánøt mv̀ng nø èrvmshì lóngshìe wae. Ewa nø yalòng shǿngshí v́mlv́m dvpvt ang nøt rvtshì bǿì. Shǿngshí svng gvzà gv́mlv́m dø í we yà ngòe. Naq nàí gø tiqka èá mò. V́m èpv̀ng bǿà we nø v́mlv́m wa í vm kà íe. Shǿngshí welòng v́m bǿà weó, angní nø góngsér í we dv́mshì bǿì nø shǿngtø̀ng lv̀ngpv̄ng yv́ng máshìe. Wekvt muqlàng kèní kaq tiq lòng shø̀n dáì. A, kapà í ma. We, Adam, kayv́ng èíshìe, kapà èwàshòe. O Gvrayé, góngsér íshà rvtnø yayv́ng máshìshìlé. Nàní svng góngsér íe kagǿ èvl bǿshà. Ngàí cøq mvdaq wvng we shǿngshí lòng ècøq bǿshà mø̀í ma. Yamè Ewaí cøqshúé wa kwe cøq bǿnge. Ewa nàí kadø í rvtnø Adam svng shǿngshí èzí bǿà. O Gvrayé, bø̀goí èv́mshò wa rvtnø v́m bǿshàe. Pà gø mvsháshò ke v́m bǿshà. Bø̀ nà nø nìnà í dv́ngte mvdv̀mø mvtv́nshaq éyá nì. Dèní kèní kukaq puqwáí èshéshì nø bá dvtvl wa èwe longe. Gvrayé, tiqbaqcè nø nà roqashà kadø màwá. Ayv́ng kèní nø nøngmaq kayv́ng svng lo mvsháshàì. Mvlúnshá mì. Mvdv̀mø nà nvng svmaré mèdvhø̀ gø, nà dvyø̀ nvng ang dvyø̀ dvhø̀ gø ngv̀nshà í dvzv́rlv́m íe. Angí nø nà go svng chip èjip longe, nàí gø ang pízǿ kaq èrú lú ngòe. Ewa nà gø cv̀mré góng èí we nvng cv̀mré ègà lò we taq nà zá yv̀ng mvme shvluq alv́m íe. Puqnøn zá yà ngí èzā nø cv̀mré ègv̀l lú ngòe. Nà mvrøtnøng nø chø̀m pè kaq nà dǿnshì nø angí nà svng èøp daqe. Adam nà gø ngàí cøq mvdaq wa we shǿngshí ècøq bǿì rvt rvgaq gø mvtv́nshaq íá mì. Nà ècúnshì we lvpat taq ngúngcì yvt wa dèzaqshì nø wekvt wa v́m èlún lú ngòe. Lò yayv́ng kèní èlòshì. Adam Ewa ní svng Gvray kà mvtá nø yayv́ng kèní lù ngò nø angní nø angní dvzaqshì weí v́m nø rvgaq yatv̀ng taq vl yà ngì. Shìlòng shìlà rì pv́n mv́n yà ngà. taq nv̀mshvlá kùrnip pán má nò nø màtali taq nìnà angpv̀n bvløng bvlang càlóng càcø̀n ngà angpv̀n pv́n mv́n yà ngà. Svngzoni taq cv́ngzà wv̀ngcè Adam pán má nò zø̀ni taq gvray ang nashì yà.